Красноармейскинче Виктор Николаев парнесене ҫӗнсе илессишӗн сӗтелҫи теннисла выляс енӗпе турнир иртрӗ. Унта Трак тӑрӑхӗнчи пур шкултан вӗренекенсем хутшӑнчӗҫ. Хӗрӳ тупӑшура камсем мала тухни ҫинчен сюжетра каласа кӑтартӑпӑр. Красноармейскинче шкул ачисем хушшинче сӗтелҫи теннисла выляс енӗпе ку турнира 2013-мӗш ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Спортсменсем ҫулталӑкне икӗ хутчен, кӗркунне тата ҫуркунне тӗл пулаҫҫӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансен шучӗ хальхинче те йышлӑ пулчӗ. Пӗтӗмпе утмӑла яхӑн ача вӑй виҫрӗ. Эпир, Янчӑк Чувӑри ачасем, ку вӑййӑна килтӗмӗр. Пире вӑйӑ питӗ килӗшрӗ. Эпир татах кунта килетпӗр. Турнира Красноармейски тӑрӑхӗнчи сӗтелҫи теннис федерацийӗн президенчӗ Виктор Николаев пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ. Ӑмӑртусен тӗп тӗллевӗ ҫитӗнекен ӑрӑва ҫак спорт тӗсне явӑҫтарасси, спортсменсен ӑсталӑхне ӳстерме майсем туса парасси, палӑртаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Пандемия йывӑр вӑхӑтӗнче те чӑрмантармарӗ ҫак япалана ирттерсе яма пире. Пурӗ пӗрле вунсаккӑрмӗш вӑйӑсем иртеҫҫӗ паянхи кун пирӗн. Ҫак вӑйӑсем урлӑ 2000 ытла ача пирӗн тухрӗ кунта. Каласа хӑвармалла, ку турнир шкул ачисем хушшинче. Красноармейски муниципальный округ тӑрӑхӗнче пӗр шкул та ҫук ҫак вӑйӑна выляманни. Ҫакӑ мероприяти ӗнтӗ вӑл любой спорт вӑййи пекех атьсене малашли пурнӑҫра характер воспитывать тӑвать, малалли пурнӑҫне воспитани парать. Пурнӑҫра ҫитӗнӳсем тума талпӑнма май парать. Спортсменсем икӗ ушкӑнра вӑй виҫрӗҫ. Ҫапла 13 ҫулчченхи шкул ачисем хушшинче Трак шкулӗнчи Ульяна Феофанова ылтӑн медаль ҫӗнсе илчӗ. Ҫак ӳсӗмри арҫын ачасен ушкӑнӗнче те чи маттуррисем Трак шкулӗнче вӗренекенсем пулчӗҫ. Пӗрремӗш вырӑнта Александр Соколов, иккӗмӗшӗнче Кирилл Степанов, виҫҫӗмӗшӗнче Антон Илларионов. 13 ҫултан аслӑрах спортсменсем хушшинче Трак шкулӗнчи Анна Михайлова тата Красноармейски шкулӗнчи Глеб Павлов мала тухрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене дипломсемпе, медальсемпе тата сумлӑ парнесемпе чысларӗҫ. Ҫавӑн пекех спорт уявӗнче хастар физкультура учителӗсене те палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Юрий Васильев.